y gêm yna rhwng Wrecsam a Kidderminster wedi mynd ymlaen i amser ychwanegol, mi fydd gweddill yn rhaglennu'r ni'r prynhawn yma yn symud ymlaen rhyw hanner awr. Ac felly, ychydig yn hwyrach na hysbysebwyd yn y Radio Times, yn rhaglen nesaf hithen 20 munud wedi 5 yw Caniadaeth y Sulgwyn. A myfyrwyr Coleg y Drindod Caerfyrddin sy'n dyrchafu Duw ar Gân heddi. Y cyflwynydd yw'r parchedig Wyn Evans. Croeso chi ymuno â ni yma yng Ngholeg y Drindod Caerfyrddin wrth i ni ddathlu gwyl arbennig ym mywyd yr eglwys. Gwyl y Sulgwyn, gwyl yr ysbryd glân, yn wir gwyl pen-blwydd yr eglwys Gristnogol. Heddiw cofiwn dywalltiad grymus yr ysbryd glân ar y garfan fechan honno, y garfan ofnus honno yn llechu yn yr uwch ystafell yn Jerusalem. Cofiwn hefyd am yr hyn a ganlynodd hynny, ei bywhau a'i hysbrydoli i fynd allan i strydoedd Jerusalem, ac wedi hynny i'r byd i gyhoeddi'r newyddion da. Mae'r emyn cyntaf yn gweddio am i ni yn bersonol, fel cenedl ac fel byd cyfan, gael ein bywhau yn yr un modd gan ysbryd Duw. Mae'r geiriau yn eiddo i John Roberts a'r dôn i'w Fulda.